kio causas taidoin? Se vi iam pasigis tagon ce la plagio, vi versaine rimarkis, ke la oceana aquo constante movigas. Ondoi movas la oceanon la tutan tagon, kai taidoi levas kai mallevas la oceanon du foie ciun tagon. La plei alta puncto de la taido nomigas alt maro. La plei malalta puncto de la aquo nomigas malalt maro. Plantoi, bestoi kai homoi loggiantai proxime alla oceano fidas citiun antau videblan levigion kai faladon de la oceano ciutage. Sed kio giuste causas alt maroin kai malalt maroin? La luno. Yes, la luno estas la cefa causo de taidoi en la terai oceanoi. La luno kai la tero ambau havas graviton, la forto per kiu corpo tiras objektoin al sia centro. La forto de gravito tenas ciuin planedoin en orbito circau la suno, kai la terra gravito tenas la lunon en orbito circau la tero. La luno estas pli malgranda objekto ol la tero, do gia gravita forto estas malpli granda. Sed char la luno estas tiel proxima, la tirado de gia gravito ancora gravas. Dum la gravito de la luno altiras la aquon de la tero, la aquo svelas en la directo de la luno. Citio estas pro io nomata taida forto. Pro citiu taida forto, la terra aquo flanke de la luno ciam volas al proximigi alla luno. Citiu svelajo estas tio, kion ni nomas alta taido. La parto de la tero, kiu trovigas sur la plei forta gravita influo, spertas altmaron. Tio klarigas la unuan altmaron ciutage. Sed kio klarigas la duan altmaron? Jen cio iom komplikigas. Kiel ni menciis antaŭe, kiam la gravito de la luno tiras unu flankon de la tero, gi kreas taidan svelon alla luno. Sed la taida forto efektive influas la tutan planedon, ne nur unu flankon de la tero. La totala efiko de la taida forto estas, ke la tero spertas premon, kiu causas la aquon sveli ambau flanke. Ci tiui du svelajoi clarigas kial en unu tago estas du altai taidoi. La surfazzo de la tero rotatsias tra ciu e la svelajoi unu foie tage. Dum la climato de la tero varmigas kai oceanoi levigas, alt maroi farigas pli altai. Foie tio causas inundadon en comunumoi proxime alla marbordoi. Altmara inundo okazas kiam taidoi estas circa duonan metron super la averaja altmaro. Jen kiam oceana aquo ekversigas sur stratoin au elfluas de stormdreniloi. Sciencistoi uzas datumoin de multai fontoi, inclusive de veterai satellitoi por studi citiuin altmarain inundoin. Marbordai comunumoi povas uzi citiuin informoin por plibone plani la efikoin de crescantai taidoi en la estontezzo.